This video na for those children, though some dey now they don become men and women, wey be say una mama carry belle born una. Una come dey feel bad for una selves. Or maybe somebody come ask you, why you dey use your grandpapa name? Or who be your papa? Who born you? You come dey feel ashamed of yourself. You come dey lie. My dear, no shame at all. There is no shame about it. You know why? You be innocent soul. Innocent soul na you be. If anybody go even shame, na your mama. But for me, she no get any reason to dey ashamed. Why? Na the man na him reject am. Because many men dey outside, even till this very day wey I dey talk so. Their own na to dey carry their winking winking up and down. Dey sleep with everything under skirt. By the time they don give girl belle finish, they go reject am, they go abandon the girl. Some dey, na when the person don give birth, they go come leave, they go come abandon the pikin for am. E no concern them how that woman or that small girl take raise that pikin. Some go come end up bearing the name of their grandfather. They dey use their grandfather surname. So when they don dey grow, or even maybe people around them wey know, they go come take am dey laugh the pikin, like dey call am any, you know, all those kind name wey they dey call them. You know wetin? Those people wey dey do that thing, to me, they are fools. They are not wise. Because that pikin na innocent pikin. E no know one, e no know two. E sit down im own jejeje for heaven, wey the man and the woman go drag am come. So that you wey dey this position right now, or wey belong to this group of people, no dey ashamed of yourself at all. If you be woman, any man wey come to you say he wan marry you, come dey ask you say who be your papa, you come tell am say, ah, you no know your papa, na your grandfather you know as your father, because na him take care of you, you know, na your mama family na him you know, you no know anything about your papa. Then the man come talk say he no go fit marry you. My dear, let the man go. That man no be for you. You dey hear me so? That man no be for you. And if you be man too, any woman wey you wan marry, they say they wan know your family. You come tell them say na your mama family you know, because you too, you belong to the group of people wey their papa reject or abandon or deny. Because many men, when they don impregnate girls finish, some girls finish, they go come deny them. They go even swear say they no know them. Meanwhile, na dem get that pikin. No problem. I no just get those men time now at all. The people wey I come here for now, those of you wey belong to this group of people, you dey feel ashamed of yourself. Say maybe you dey bear the name of your grandfather, or you no even know the name of the person, even though na your real father name na your mama still let you dey bear. You no even know the man for eye. So to you now, you dey feel bad, or you dey feel down, or you dey feel somehow. Maybe people even take am dey laugh you. My dear, wake up. Don't be ashamed of yourself, because no be you cause am, no be you do am. You sit down your own way, dem bring you come. You understand me? You no need to dey ashamed. You know wetin matter for life? Na wetin you be, wetin you go become, or wetin you be. Wetin you be or wetin you go become, na im matter. No be whether you get papa or whether you get mama. Many orphans wey don make am for this life, dem full everywhere. Wey be say dem no know their papa, dem no know their mama. Many dey sef, their parents die for, kpai for motor accident. Then dem no fit trace their family. Dem go carry dem go orphanage. Dem go grow for there. See, many of them dey grow to become great men and women for life. E no matter whether dem know their family or dem no know their family. No be that one dey count again. Those people wey still belong to that group wey dey look where you for come, dey look your background before they go associate with you. My dear, many of them na dem dey there. Most people don pass that level. Na the truth be that. Anybody wey dey look down on you because your papa reject you, or you no even know your papa sef, na their own dem dey do. That is, to me, na foolishness. Wo, ayé ti lajú ju bẹ́ẹ̀ yẹn lọ. Do something for yourself to become wetin God say you go be. No let your background put you for ground. Na dey hear so. Because I no fit imagine say instead of you to arrange your life, to plan as your future go take dey bright, to stand, to make am for life, you dey think of one papa wey you no know, or one mama wey abandon you. You dey consider the name wey you dey bear. Hey, whether na grandpapa, whether na great grandfather, or whether na your real papa name. Na wetin you go fit do for yourself na im matter, because when you don reach the top, nobody wan know whether you come from one kind low background or not, whether na inside gutter you for even grow, e no concern anybody. Whether na inside pit dem born you put, e no concern anybody that time. See, na wetin you do with your hands na im matter. Na im go dey speak for you. You understand? Make I quick read this place for Psalm for you. Psalm 139 verse 14. It says, "I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well." You dey see am? Everything wey God make, wey God create, na perfect, marvelous, wonderful and great. Na the truth. If you use your life well, my dear, you go become wetin God say you go be. You go plan your life. No plan your life based on your background. You dey hear me so? If not, see, you go even fall pass that ground. Instead, let your background be your stepping stone to push you forward in life, to push you to greatness in life. And another thing I wan quick talk, no let people word or laugh wey people dey laugh you come make you weak for life. If you pay attention to them, you go weak. You no fit do anything. You just dey useless. You dey hear me so? If you listen to people mouth for this world, you go miss am. You no go even fit do something for yourself. Before you go realize say you don waste your time, ó ti lọ. Time don go. So my dear, whether you be full grown up man now or you don even turn to grandfather, I thank God for your life. Whether you just dey come up now, you dey this category of people so, my dear, no let anything stop you. No let anybody call you that name. I no wan mention the name here. You know, person wey no get papa, the name wey dem dey call am. Those people wey dey call you that name, to me, if you ask me, dem no wise. Dem no wise at all. People wey dey laugh you, say maybe you no know your papa, you be this, you be that. My dear, dem no wise. Dem be FOOL. Believe me, that is what or who they are. Wake up! Do something. Do something. No let your background put you for ground. You are fearfully and wonderfully made by God Almighty. No be as dem take born you, no be im matter. Na wetin you become, na im matter for life. Life wey you go fit touch positively, your impact, na im matter. Na the truth o, because I don see many people, I don hear many people story wey be say dem come from nowhere, dem no even know their relative, dem no know their family, they stand alone. Today, their names are heard all over the world. See, go see wetin dem dey do. You no go believe say dem come from nowhere. Believe me. Many successful men and women wey una dey hear their names so, una go find out how dem take, that is how dem take come this life, or where dem for come out, the home wey dem for come out. Some, you no go believe, I tell you. So let the word of God encourage you. Let the word of God be your backbone. Look unto God, not man. God wey create, wey give you life. Okay? God bless you. I pray may this word touch your heart, bless your soul in the name of Jesus. Remember, live ready, live prepared, and live with the consciousness of eternity. And always be grateful to God Almighty. Be thankful for the gift of life.